Asirem, asirem ad tɣurr-it targit-a. Am ugeṭṭum itlaqam yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, iger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem. Ad nefk azul i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tilaqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Fell-awen. Aslama a gma. Anɛam. Ttnadiɣ lxedma, ur tettḥuǧǧuḍ ara axeddam? La أعتقد. Zemreɣ ad xedmeɣ kullec. Ma tebɣiḍ ad tessewweḍ ɣef tiwwura, neɣ ad terfeḍ ɣef ṭṭiqan. Yeɛni efk-iyi kan yumayen neɣ 3 ayyam ad ḥefḍeɣ. Désolé, Allah ɣaleb. Ẓriɣ imi Allah ɣaleb. Ad yefk Rebbi ɛni. Azul fell-am. Azul a gma. Ulac aɣilif. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Anɛam a gma. Ttnadiɣ lxedma. Ur tettḥuǧǧum ara axeddam? Xedmeɣ a gma, wellah ma tella. Ulac a gma. Ssneɣ ad xedmeɣ kullec, ma tebɣiḍ ad sserviɣ, ad syiqeɣ. Ana complet, wala, anga giɣ, ulac, ulac. Ad k-fkeɣ ḥaǧa, ad tesweḍ ḥaǧa? Ad tesweḍ ḥaǧa. Ruḥ tura. La idrimen ulac. Rewleɣ seg yiwen lhemm, ḥeṣleɣ deg wayeḍ. Ṣṣbeḥ ttnadiɣ lxedma ur ufiɣ ara. Maɛlic. Azekka ṣṣbeḥ ilaq ad kkreɣ zik. Ahat ad d-afeɣ. Ruḥ ad reyḥeɣ cwiya ar zdat. Ad ruḥeɣ sanga ur d-ttuɣaleɣ. Dayen ɛyiɣ deg iɣeblan n wexxam. Wissen kan amek ara teḍru Tiziri meskint. Acḥal i tt-ḥemmleɣ. Ilaq ad d-afeɣ lxedma. Iḥettem fell-i lḥal. Ass-nni ma ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ aṭas iṣurdiyen, ad s-d-kettreɣ lerbaḥ. Ass-nni ad tẓer belli mačči d tiǧǧin i tt-ǧǧiɣ. Ula d idrimen ulac. Muqel cartable acu deg-s. Ayhuh, même pas 200 000 balak n argaz. Af lkabana n Ṛebbi. Yalla. Bixir ya Ṛebbi. Baba, ɛeslama-inek. Tqellqeɣ fell-ak. Acu k-yuɣen a baba? D lxir kan? D lxir kan a yelli, d lxir. Ruḥ ad testeɛfuḍ, azekka ad m-d-ḥkuɣ, ruḥ. Ala a baba, ur zmireɣ ad ṣebreɣ arma d azekka, ḥku-yi-d tura. D yiwen ulemẓi i yettwawten meskin. Ǧǧan-t deg ubrid d idammen. Umbeɛd a baba, d acu s-txedmeḍ? Mi t-walaɣ akkenni, iɣaḍ-iyi. Wwiɣ-t ɣer sbiṭar. Aṭas idammen i iḍegger meskin. Meskin. I di sbiṭar, d acu k-d-nnan? Atan di les urgences. Mazal-it di lkuma meskin. Ar tura mazal-it di lkuma. Ruḥ a yelli tura, iruḥ lḥal, ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ. Nniɣ-am-id. Tikkelt nniḍen, ma ara ɛeṭṭleɣ, ur yettraǧu ara. Tilifun kan i yeddicarji. Tili siwleɣ-am-d. A baba, teẓriḍ siwa kečč i sɛiɣ. Ma yella ur k-ẓriɣ ara, ur yi-d-yettas ara nadam. Ẓriɣ a yelli, ẓriɣ, ẓriɣ. Ini-d, teswiḍ ddwa? Swiɣ-t. Ɣur-m ad tettuḍ, ah? Ruḥ a yelli, ruḥ. Bonne nuit a baba. Merci ma fille, merci. Ah, a yelli taɛzizt, ncallah ad teḥluḍ. A Rebbi, a Rebbi, ḥrez-iyi-tt, d ayen i sɛiɣ. السلام عليكم. Wa Dda Belqasem. Ɛeslama-k. Ur teẓriḍ ara akk Masinisa? Ata tewweḍ-iyi-d tebrat si Fransa, ilaq ad yi-tt-id-isɣer, ayen ilaq ad s-nreɣ s leǧwab. Yeɛni kečč mačči dagi di taddart i tzedɣeḍ? Ayi. Mmi-s Ḥemmu acḥal aya i yeffeɣ di taddart, ur iban anda yedda. Kra yeqqar yedda di lbabur, wiyaḍ qqaren yenfa iman-is. Amek yeffeɣ si taddart? Anwa ara yi-d-isɣren tabrat akka i tura? Ayen ilaq ad s-nreɣ s leǧwab. Kul wa d acu i t-id-yecqan. Nekkni neqqar-ak, argaz ur d-iban ara, kečč i d-teqqar anwa ara k-id-iɣren tabrat-is. C'est-à-dire, ur yi-d-tefhimeḍ ara, a Dda Belqasem. C'est-à-dire, kečč bɣiɣ ad k-d-iniɣ. I tura ẓriɣ belli Masinisa d adigurdi, d aqcic lɛali yerna yeɣra. Mmi-s akken kini. I nekk d acu i la k-id-qqareɣ? Axaṭer ini-d. La k-qqareɣ, ur iban ttar, ur igerwel, neɣ d lebḥer i t-yeččan. Ad d-ifk Rebbi ttawil sɣur-s. Si anker waya bla ccek i iḍerrun i taddart-agi. Ax, ax, ad fkeɣ taḥlawit, ad ččeɣ taḥlawit. Awi-d akka, ruḥ. Yella Rebbi yid-neɣ, ya gardini. Xaya, xaya. Tasi, tin i d-yesɛan aqcic ad teslil, wellah, Allah. Acu d-ɛniḍ s lehdur-agi? Wi d-tqesdeḍ? Ulac wi d-qesdeɣ. Taddart akk tesla, ana la nekk. Ah, d Newwara i d-tqesdeḍ. Newwara am tezgda, am tiẓit taɣect, ur tettali ur tṣubbu. Ay aqraḥ-is! Tezweǧ-as i mmi-s s tnejlit. Ula d yelli-s n medden tesburb-itt. Wellah ar yi-tɣaḍ meskint teqcict-nni ma tuhwa. Nniɣ-am, ddeɛwessu n lwaldin i tt-ittxelliṣen d dderya. Ǧǧan-tt-id wat zik, tella deg wawal. Nekk ad kkreɣ ad lḥuɣ, iɣ Rebbi si ddeɛwessu. Ruḥ ad teqḍuɣ. Ula d nekk ad uɣaleɣ s axxam, sɛiɣ ccɣel tameddit ad qḍuɣ. Fréquence cardiaque 83. Tension 119/69. Saturation 98. S leɛqel-ik kan, s leɛqel-ik, ur ttḥerrik ara iman-ik aṭas. Acu t-yewwin ar dagi? Ɛeddi kan, siwel-as-d i umɣar-nni i t-id-yewwin akken. Ah, lḥemdullah imi d-yuki. Anwa keččini? Ur k-ssineɣ ara. Ini-d a mmi, isem-ik? Aṭas i tɛeddaḍ di lkuma, ah? Ahat imawlan-ik tqellqen fell-ak? Ini. Ur ẓriɣ ara. Isem-ik? Ur ẓriɣ ara. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ syagi. Acu i xeddmeɣ dagi? Anda truḥeḍ a mmi? Anda tzedɣeḍ? Ha? Anda tzedɣeḍ? Ẓriɣ ara. Anwa keččini? D acu-t wass-agi? Tecfiḍ ɣef wigad i k-yewten? Ẓriɣ ara. Wellah la igzem tasa-w. Di leɛnaya-k a ṭṭbib, xdem nécessaire. Nekk ara iqablen ayen yellan. Ur ttxemmim ara nekk. Ilemẓi am wagi, ha-t imawlan-is tqellqen fell-as. Nassim! A Nassim! D acu i k-yuɣen? Neɣ yella wacu teffreḍ fell-i? Acu am iniɣ a yemma? Masinisa atan. Masinisa? Ayɣer, d acu i t-yuɣen? Acḥal ayagi seg wasmi i yeffeɣ seg uxxam. Ur d-yuɣal ara. Ɣaḍen-iyi imawlan-is. Balak ahat a mmi d acu t-iṭṭfen neɣ d acu n ccɣel i yesɛa. Ah, ula d kemmini a yemma. Mačči d yiwwas neɣ d sin seg wasmi i yeffeɣ. Aha, ula d keččini. Balak d acu akken t-iṭṭfen. Lḥu tura ad tfeṭreḍ. Ṛebbi yeɛmel ttawil, ekk. Wellah ma yezmer ad iɛeddi lqut i tyersi-w a yemma. Ihi nekk aql-i ad ruḥeɣ ad feṭreɣ, ḥader ur tettruḥuḍ ara, ɣin tafeḍ ar ṭṭabla. Maɛlic, ruḥ tura kemmini lḥeqq. Ḥader ur tettruḥuḍ ara. Tekker ɛzizen Meqqran Wawa. Yerbeḥ. Merḥba yes-k a Nassim. Anwa ara terreḍ? D Nassim a yemma. Qqim a mmi, qqim. Yella kra n lexbar d-ibanen ɣef Masinisa neɣ ulac? Neɣ a mmi, ur neǧǧi amkan fell-as. Ɣas dadda-k Ḥemmu, kra n wass d anadi fell-as, kra n wass d aseqsi fell-as. Wamma Tiziri kfant wallen-is, kkiwent. A Nassim, ad k-id-awiɣ afenǧal n lqahwa? Fiḥel a Ferruǧa. Awi-yi-d kan yid-m lkas n waman. Nekk ɛeddaɣ-d kan i wakken ad seqsiɣ fell-awen. Yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ɛyiɣ ssawaleɣ-as s aportable-is, ur d-yerfid ara. Nekk nniɣ-as ibeddel numéro. Wi s-yennan mmi ad yexdem tagi? Ixdeɛ-iyi-s Rebbi. Bla ma tetqellqeḍ a Nna Newwara, Masinisa ssneɣ-t s waṭas. Tussan-agi kan ad d-yuɣal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ferruǧa. Ma yella acu teḥwaǧem aql-i dagi. Steɛfu. Awer tesɛuḍ aɣbel a mmi. Ad k-ibarek Rebbi. Ṣaḥit a Nassim. Lxir-ik d ameqqran. Ihi nekk ad ruḥeɣ ad ɛeddiɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ruḥ di lehna a mmi. Nnaɣ a mmi ɛzizen, acuɣer i txedmeḍ akka? Neɣ d ayen walant wallen-ik? Akka. Di leɛnaya Rebbi, ma ur d-tenniḍ amdan am wagi, amek ay s-tezzi di tẓuri yecban tigi? A wlidi, a Waɛmer, ur ilaq ara ad k-yeffeɣ leɛqel. U yerna, yak tebḍam, tferqam. Yefra. Ha, awal am wagi ḥader ad s-d-tɛawdeḍ, ha? Xas ssut. Ih. Nefreq. Mbeɛd ad nwali i temsalt-agi amek ara s-nexdem. Ruḥ, ruḥ, lḥu, lḥu. Ay. Atan iḥeqqa, msefham akk d yimɣaren n taddart. Am akka i d-nniɣ. Ilaq ad yi-d-yerr tizemrin-agi, ad t-awiɣ azekka. I wakken ad yeḥṣu d acu yeswa Dadda-s Waɛmer. Keččini, a Dda Belqasem, tessneḍ Waɛmer. Awal-is yezga yettɛeddi. U diɣen mačči d anekkar lxir. Ha? Akken i nemsefham. Atni. Awi-d a sidi. Maɛlic. Ttkileɣ fell-ak. Iyya, lameɛna ḥader ad teɣliḍ. Xaṭer, qqel-iyi-d kan tiwilit d aya. Lukan yefri s abrid am wagi. Akka. Tili mačči akka. Akka. A wi d-yeskren lejdud, ad wten agejdur. Ad wten agejdur. Susem kan. Uma d nekni ad d-yas wass i deg ara tt-neǧǧ, a Muḥ. Akken i tt-id-ǧǧan nutni, ad nernu ad tt-neǧǧ nekni. Ameɛna skud nedder, xersum ad nerr lmul i wayen ǧǧan lejdud. Akka. Wi t-yufan, meɛna. Mačči nhedder akka. Wagi fi d-nettmeslay akkagi. Yebɣa zzit baṭel. Akka. Mačči kan zzit. Ḥader ad teɣliḍ. Mazal ar uma tizmi keččini. Susem kan. Ad d-yefk Rebbi ccfa daya. Leɛḍam-iw akk atan ttfeṭṭiren. Teslam ula d-ittawalen i visa? Yernu ar Lingliz. Ih, ruḥ ad tnadim, ad twalim amek ad ttɛicin les jeunes da dagi-nneɣ. Ad tnadim ɣef zzher-nwen, mačči netta ad d-inadin fell-awen. Legliz, Marikan, Lustrali, ula d nekkni ihi nesya tawraqt-nneɣ mi ara d-neddu. Ih, ayaw ad tt-nexdem ti. Ḥqa, ur teslim ara win i d-yewwin taṛumit? Nesli ara. Wagi. A mmi-s ukurduni, taddart ufella. Yewwi-tt-id d tamɣart. Ad s-tiniḍ si laxert i d-tuɣ. D tilemẓit, taṛumit, amek i yexdem? Allah arek ad ken-d-iniɣ par internet. D aya. Ula d netta ur ixuṣṣ ara, d abugus, mačči am kečč a bu wanzaren. Nekkini xerṣum d anzaren, imi kečč ay tuɣeḍ-ten di lmux, aqerruy n texsayt. D ṣṣeḥ, tesɛam lḥeqq. Iwɛer akken ad tiliḍ d abugus, ma telliḍ d ameɣbun. Wigad yellan akkin i lebḥer, udem-nsen yessefraḥ. Acu d ṣṣifa-nni, acu d lqedd-nni, acu d rriḥa-nni, acebbub arqaq. Ula d nekkni d les beaux gosses, d acu i ɣ-ixuṣṣen? Walakin txuṣṣ-iyi lḥaǧa nekkini. D acu-tt? Txuṣṣ-iyi tṛumit. D ṣṣeḥ, ur yesɛi acu i ɣ-ixuṣṣen. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, tettmuquleḍ ɣer lemri, ad s-terḍiqeḍ tiḥebbuyin deg wudem-ik. Dɣa, ini-d kan acḥal tayeg ur teččiḍ ara lkiwi? Wellah, tesɛiḍ lḥeqq a Lḥusin. Acḥal ayagi? Wellah, ar ttuɣ amek xemment. Ad theddrem ɣef lkiwi. Ha ziɣ init-iyi-d acḥal n leṣnaf ufermaj i yellan? Ini-as, ini-as. Yella fromage rouge, yella le gruyère. Wagi la teččam di lpizza. Kkret ad nɛeddi, tɣatta kan ad yawi. Azul fell-akent. Ferruǧa. Nassim. Azul fell-am. Azul a Nassim. Awi-d akka tamedmart ad lɛali. Ala, ṣaḥḥit. Awi-d, wellah ar nekkini akken yedmen. Bezzaf fell-ak. Ɣur-m ad as-d-ɛawdeḍ i umeslay-agi, ha? Aql-i dagi yid-m, ass-a azekka. Yerna ma acu teḥwaǧeḍ, aql-i dagi. Ulac atan ad zeɛfeɣ fell-am, ha? Xas kkes aɣbel, ala kečč umi ara d-sawleɣ. Aḥeqqa, yella kra n lexbar d-ibanen ɣef Masinisa-nwen neɣ ulac? Ulac a Nassim. Ur neǧǧi amkan fell-as. Ugadeɣ ma yella acu i t-yuɣen. Ɣas ur qeṭṭeɛ ara layas. Ala tuɣalin ara d-yuɣal. Yerna at Masinisa, mačči d win ara isemḥen deg imawlan-is, neɣ di tmeṭṭut-is, neɣ di weltma-s. Ncallah a Nassim. Ncallah am ass-agi ad d-yuɣal ar lehl-is. D tameɣbunt n tmeṭṭut-is i iɣaḍen meskint. Seg wasmi i iruḥ nettat di texxamt, tettarra-tt lweɛd imeṭṭi. Ah, Tiziri, lukan ad teẓreḍ acḥal i tt-iḥemmel. Seg wasmi i tt-iwala tamuɣli tamezwarut, netta ihedder fell-as. Ar taggara yeǧǧa-tt yerwel. Ala Taferruǧa. Yewɛer win ara d-izgen gar yemma-s d tmeṭṭut-is. Tin i mu yefka lḥeqq, tayeḍ ad txaq. Ad yili Rebbi d ṛṛuḥ, d aya kan ara d-nini. Ay amedya.